Tahukah kamu, kenapa kucing sering mendengkur jika di sekitarmu? Inilah beberapa alasannya. Kucing merasa nyaman saat kamu peluk, elus dan jika berada di pangkuanmu. Kemudian, kucing juga mendengkur saat melihat kamu pulang. Itu tandanya kucingmu merasa senang. Dan juga ketika kucingmu merasa puas ketika diajak main. Selain karena ekspresi senangnya, kucing juga mendengkur karena terserang penyakit, seperti asma dan infeksi bakteri. Jika kucingmu secara tiba-tiba mendengkur tanpa alasan jelas, kamu harus periksakan ke dokter hewan.